No kuv los qhia ib lub app ứng dụng mới, ib lub app tshiab rau peb khwv nyiaj yom. Lub no kuv kuj qhia rau zaj video ua ntej lawm thiab, tab sis tsam no kuv rov qab los qhia dua. Lub no khwv tau nyiaj zoo kawg nkaus li thiab rho nyiaj 3 feeb xwb los tom tài khoản na yom. Lub no rho nyiaj los Zalo Pay los yog ngân hàng yom, ib yam los yus cov bank ngân hàng, Agribank dab tsi los tau na yom. Ua ntej tshaj plaws ces tsam no kuv los qhia peb chơi game yom, tua game hauv no xwb yom, bắt đầu no xwb yom. Nhiệm vụ, tua hauv game no ces ua nhiệm vụ ces tau nhiệm vụ no yom. Peb ua nhiệm vụ rau, yog qhia rau nej cov nhiệm vụ rau. Ces kuj ua cov no xwb yom. Qhov no ces yus ib yam yus hoàn thành nhiệm vụ rau no ces yus ua kom tag cov no yom. Thaum twg cov no nws dub dub no ces tau yom, thaum twg tseem ntsuab no tsis tau. Ntawm no ces tod yom, yus tua game kom ib hnub ces yus yuav tsum ua kom txaus 30 kab dum no yom mas thiaj tau yom. Cov no ces nej kuj xauj cov nhiệm vụ no ua xwb yom. Ho nej leej twg ua mời bạn bè ces ib yam nej muaj phooj ywg ces nej caw nej phooj ywg los ua yom. Nej nias ntawm qhov no yom, ib hnub nej caw tau tsib tug ces nej tau 30 qhov no, nej tau ib lub kaus mom no yom, lub raj no yom. Lub raj no pauv tau nyiaj, pauv tau nyiaj thiab yus rho nyiaj ces yus ua, yus muab tso mus hauv cov rho nyiaj ko ces thiaj rho tau, thiab yus nhận cov saum no. Ua tag nhiệm vụ ces nhận kim cương thiab nhận ib lub raj yom, ok. Tsam no ces peb los bắt đầu trò chơi no yom, peb los tua game no yom. Tua tus, yuav ua cas kom tus npua teb no tuag txhob raug tus aib thaub ntawd xwb yom. Ua, oh yes, li no xwb yom. Tua li no xwb yom, ces yeej xwb yom, chiến thắng xwb yom. Li no xwb yom. Ob leeg tuag huv si tab sis mas tau 3 sau thiab. Aib thaub ko cas lawm, ua cas yom kom nws tuag xwb yom, ua no nws tsis raug, ua no thiaj raug. Li no xwb ntag yom. Ces chiến thắng no xwb yom. Nej kuj ua li no xwb yom, ib hnub kom txaus 30 kab dum xwb yom. Li no xwb, yooj yooj yim li no xwb yom. Txawm me nyuam yaus los twb ua tau yom. Khwv nyiaj yooj yooj yim li no xwb, me nyuam yaus los twb ua tau na, ok. Nej leej twg los ua no ces los yom, tus link kuv tso qab qhov bình luận yom, qhov comment sau ntawd yom. Leej twg los ces nhờ kuv li mã mời no yom. Nhờ kuv tus mã mời no ces tau 26 txhiab yom, 26 txheeb yom. Kuv tus mã mời yog qhov no yom, kab no yom. Leej twg los ces nco ntsoov nhờ kuv tus mã mời no rau, tau 26 txhiab, tus link kuv tso qab yom. Tsam no ces peb yuav los ntawm lub no yom. Yog tias peb ua tag cov nhiệm vụ hauv no ces peb los ntawm lub no yom. Thaum twg nej xauj lub no nej lub nws muaj qhov liab liab no ces nej nias tib teg no mus hauv yom. Nej los trao đổi thông thường no yom, nej los nias qhov pauv ntawm no yom. Thiab thaum twg nej muaj qhov trao đổi nws kaus ces nej los nias qhov hauv no yom. Ces kab no nws nce yom, kab no nws nce txog 200 ces nej yuav rho cov no yom. Nej yuav rho, nej rút cov no yom, nej yuav rút, nej rho 350 txhiab yom, 350 k yom, 350 txhiab no mus tom nej qhov ngân hàng no yom, saum nej lub no yom, nej lub rho nyiaj saum no yom. Ces tsam no kuv los nias yom, kuv los pauv rau peb saib, nias ib teg qhov no, pauv ib teg. Ces thaum twg tawm li no lawm no ces li no yom. Ces nws yuav tau, tej thaum ces nws yuav tau cov nyiaj daj, tej thaum ces nws yuav tau cov nyiaj ntsuab yom. Cov nyiaj daj ces 1345 đồng. Ces koom tau ua 26 lub trái tim yom, 26 lub xiab. Tej thaum muaj ob peb yam yom, tej thaum ces nws yuav tau qhov nyiaj ntsuab, tej thaum ces tau nyiaj daj li no xwb yom, tôi hiểu. Rov nias dua tib zaug ntxiv, thaum twg cov no los tsis tau ces thiaj tsum xwb yom. Li no ces tau 1445 li no xwb yom. Ces 103 yom, kuv li 103 yom, thaum twg kuv txog 200 ces kuv rho kiag cov nyiaj no mus tod xwb yom. Rút kiag qhov no mus tod ces yus rho kiag los tom tài khoản ngân hàng yom. Kuv los xauj peb qhov lig, kuv qhov lịch sử rút tiền no yom, kuv nyuam qhuav rút kiag 10 txhiab los tài khoản ngân hàng. Tam sim no yom, ntawm no yom, Zalo Pay yom, 2025 hli, xiab 3 hli 10 yom, rho 10,800 đồng, rút tiền thành công yom, rho nyiaj los lawm no yom. Qhov no leej twg nyiam ua ces los peb ua yom. Haib kawg nkaus li na yom. Lub no kuv nyuam qhuav ua kiag tau ib hnub no ob hnub no xwb yom, kuv twb rho tau 10,000 na yom. Ces tsam no ces kuv los ua cov nhiệm vụ, kuv los ua tag nhiệm vụ saum no ces kuv los rho kuv cov saum no yom. Kuv los ua kuv cov saum no yom, kuv los ua thaum twg tau lub kaus mom no yom, lawv tias chuyển lấy hàng no yom, chuyển hàng no yom. Kuv lub kaus mom nyob no yom, thaum twg yus ua tau lub kaus mom tau ces nws los nyob no ces yus nias tib teg ntawm qhov chuyển no ces nws nce mus saib yom. Nias tib teg ces nws nce theem, nias tib teg nce theem, nias tib teg nce theem ces tsam no kuv twb nce txog theem no yom. Kuv tshuav ib theem nkaus los ob theem nkaus xwb yom, kuv tshuav ib theem nkaus xwb yom. Kuv tau ib lub thiab ob lub ntsis xwb ces kuv nce kiag nyob saum no ces kuv qhov đa tsawg theej tuab no ces los 20, los 260,000, los 260,000 tom ngân hàng yom, kuv twb rho 260,000, tab sis tseem tos qhov no xwb os, qhov no puv ces kuv yuav los tom kuv lub ngân hàng yom. Ces kuv qhov lịch sử rút tiền qhov nyiaj daj ces los lawm, nyiaj daj ces rho kiag los kiag xwb, tsis zoo qhov nyiaj ntsuab. Nyiaj daj rho kiag los kiag xwb yom, haib kawg nkaus zoo tag nrho yom. Leej twg nyiam ua ces los peb ua yom, tus link kuv tso qab zaj video no yom. Ces kuv zaj video no ces tsuas los xaus li no xwb yom. Kuv tseem tshuav ntau lub ab khwv nyiaj tau yooj yim los ib ob hnub saum tej no kuv xyeej ces kuv mam tso video rau peb saib yom. Ces nyob zoo nej sawv daws.